Hello ripengrang, sakantikon namchaksoa gitalgipa video-na, Sangma Gaming channel-na. Na·song channel-ko namnikenchim ong·ode, like ka·eming, subscribe ka·eming, aro gantirongko sikdepe angni channel-ko dakchakna man·gen, jerakode gitalgipa video na·songona gimikna skang sokangna man·gen. Da·alni video-de ian Free Fire Brawler Brush Calendar ong·amo. Iani gimin an·ching da·al video ra·baha. Iako maike join ka·na nangamo. Iako maike join ka·na aro iara baskoni ong·enga, 7-oni ong·engjok, indakgipa da·al 8-oni 10-oni register ka·na man·genmo. Salgittam na·songna registration ka·na man·gen. Na·song join ka·na gita, iano join ka·na gita aro ianon seamo. 8-oni 10-onade na·song register ka·na man·gen aro ian 1-oni 12-oni point dongja. Indiba kill ge·prakko na·songna point 2 dongamo. Indiba na·song back ka·e gatangode -3 dongtaia. Unigimin na·song kal·mitingo back-rang ka·nabe aro iko join ka·nara maikna nanggen. Nang·ni level 40 gapna nanggen aro na·a rank diamond-ona sokna nanggen aromo. Indakeming na·song sakbri, ia team ge·sa sakbri join ka·na nanggen, unosa iano join ka·na man·gen. Indakeming na·song na·songni ripengrangko invite ka·bo, uno join ka·na gita mo. RP na·songna 200, 2000 baitaba 35 gapna nanggenmo. Aro iaranga salgittamna on·gen, na·song salgittamna join ka·na man·gen. Unigimin na·songa sakantikon mitela. Ia nisoenggipa video sakantikon mitela.